Maayong muntag mga idol. Di ata karon mga idol nagpagupit ta diri sa lungsod sa Nabanga mga idol kay nagpagupit man diri nga akong manghod mga idol. Sakay na ako sa masahiro man tag motor mga idol di. Pagupit na po kog apil diri mga idol kay wala man kong nasuya ako diri sa humanghod na nagpagwapo na ako ay gupit. Pagupit na po diri mga idol kay brator pud mga idol kinsa toy gustong pagupit diri mga idol kay maayo kay ni magupit ni si Belito mao gyud dayuhon diri para lang magpagupit na siyang balay mga idol. Ano mao gyud ni siya dulon sa mga pagupit kay maayo siya magupit mga idol kung sa inyong gusto kaya kayo niyang gupiton. Ini mga idol diri mo pagupit kaya ron maka patarong yun magupit na inyong gusto nara mga idol. Makauyab og daghan. Makauyab kunog daghan. Og hingon. Diri kay abay singa nimo Baylito. Diri mga idol diri sa Asara ni. Yan.